Saya punya cucu ponakan ya, karena saya tidak punya cucu kandung. Kebetulan dia panas saya pegang kepalanya, kakinya dingin, saya kasih propolis 2 tetes. Ternyata malamnya itu, pagi saya kasih, malamnya sembuh. Oh, 1 hari saja. 1 hari saja. Besok pagi saya kasih lagi, tapi tidak panas sudah. 2 tetes saja saya kasih. Umurnya 20 bulan. 20 bulan ya. Cowok cewek? Cowok.